Headset bingung ya. Headset bingung. Enggak cek deh. Lu melu headset ku melu HP suarane. Burung tahu ngerekam ngono kan. Kayaknya melu headset kayaknya. Kayak seru aja kan. Ngerti aja no wong bahas sithik. Karena parade sudah selesai, kalau kalian menunjukkan keberanian yang sama melawan bajak laut, seperti saat bertukar dengan kepolisian, aku yakin kalian akan kembali berjaya. Kita punya 5 kapal, kenapa hanya ada 3? 2 kapal rusak karena kebocoran, Pak. Padahal aku pikir kita tidak bisa melihatnya karena mereka kapal selam. Kehilangan 2 kapal apa tidak terlalu ramai? Itu tidak masalah. Mereka tidak akan berlayar untuk berlibur. Berangkat balik tidak ramai lagi. Berangkat! Sakit beneran dong. Sakit beneran. Kangen lah. Berkat informasi darimu, kami berhasil meledakkan kapal mereka sebelum mereka bisa berlayar. Sebenarnya kita membantu mereka. Meledakkan kapal mereka di laut. Gue enggak. Ya, semua ini berkat Gue dirimu. enggak. Tidak masalah. Semua kapal perusahaanku berlayar dengan aman berkat perlindungan Tuan Bro. Aku akan berterima kasih kepada sudah mendengar itu. Terus Tuan Lee, itu tuh aku jalan ingin itu. meminta satu bantuan lagi. Ketua komisi kenapa ini? Kami akan membayarmu jika itu permintaan Tuan. Ini Aku pasti uangnya akan nih. memenuhinya. Cukup. Nih Kalian selalu uangnya. bisa mengandalkanku. Ya, kami serahkan padamu. Sampai jumpa. Maksudnya kan Sampai jumpa. pinggir apa tengah apa bawah apa atas gitu kan. Bagaimana kita bisa mendapatkan 100 senapan? Aku tidak punya pilihan lagi. Masalahnya Yang siapa? coba Yang habis sewa itu untuk habis dia aja. dasar. Sebelah itu. Tidak. Dia menarik terlalu banyak perhatian. Hubungi Cek Yatri. Cek Yatri. Dia itu cukup mahal, bos. Dia memang mahal. Tapi dia tidak akan hidup setelah ini. Apa aku banyak makan? Iya juga kan. Tuh ya kan. Menang bagaimana? Karena Barat. Kapan aku membuang Barat? Tanya mereka berdua. Dia membuang satu lingkar. Habis mewek ya. Barat sudah lama dibuang. Habis mewek. Kau harus didenda. Ayo, bayar. Oh, matangnya merah banget. Aku sudah selesai. Terserah kau. Mana? Kami butuh satu pemain. Ini kayak bisanya layarnya separuh gitu apa separuh muka gitu. Emang layarnya yang kecil apa mukanya yang lebar?